Avi rong shvngkà tashì nung we vpǿ we pvmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrá. Dini rø du we gvray dvbù shvng mòngkà Mati lèga 14 tø 1 ciq kèní 12 ciq hø Yohan vgō tutnò we. Wervtø̀ taq vbì wv́l tì wv́l øpshú dugv̀m zø̀ Herod í nø Yesu mòng tá bǿà nø ang dvzøm cèrì svng yapè nø tìløp Yohan ni íe. Ang nø shì yv́ng kèní zun lúngì we íe. Dvdvm vtitlv́m jònònggùn bv̀nlì yarì wàò we í pè íe wae. Kadø íe wani Herod ang í nø ang nv̄mpè Filip chø̀mmè Herodiaá dvzøm mò rvtnø Yohan svng tvp mò nø tūng taq rúng yv̀ngà. Pàwá wani Yohan í ang svng Herodia svng nà èlushì we nø màdvrá vl yv̀ngì. Herod í ni ang svng shvt mvyǿ nìgø bashà rìí Yohan nø kàdvtutshú dvtutò rvt ang svng shvt mvkv́mò. Iwe Herod gvl yv̀ng ni vhø̄m ráì kà Herodia angcè mè nø angmaq mv́rdv̀m gø shvlamshì weí Herod svng nøt shvbyoòe. Wervt ang dvgv́mshì taqsórí wemè kapà røt nìgø zílv́m angí dv́nāòe. Chø̀myoré mè nø angmèí dvzv́rò dø cv̄nò nø tìløp Yohan ang vgō chv̀ng ku tiq gø̀m taq èzv́ngā nø ngà svng èzǿngà a lòe. Koqkv́m pè nø nøt dvshàá mì we ínìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvt nìgø ang nvng tiqdø v́mpà v̄mrì rvtnø gø wedøni zílv́m dvkv́mòe. Wervt angí tūng vdùng svng vsvng dvzv́rò nø Yohan vgō tut dvzv́ròe. Wekvt Yohan vgō chv̀ng nø kuqdi gø̀m taq lv́ngā nà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí rá angmè svng lv́ngā bǿà. Wekvt Yohan koqcv́nrì dì ráì weí vnvl lòng baq bǿà nø kǿmò dvngí Yesu yv́ng svng dì nø dvtáòe. Dvni gvray mòngkàì tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.